Eg cruniú bliantúil chonaim fiantóí éan, dúr go gáir sús le chuig bhíle pas an Arnáil tíbh sé go bhlíon go bhhar ducrochtaí gnó. Tá taidanú feilte a go be déad ganúnar tiile tithe táhairnis na mianaí tá rún mar gníomháin na bhéaltas. Se Thomas Amainí. Is éidir chuige chlog tranthóna agus go líon John Moore a hic tárna i groisín in is. Der sé nach bhfuil sé ach a clúdacha chosta síos a gnó fé láthid, de bhór me mór a bheith takethe ar choiste médaí. Tá an tárna anseo ó lár an chéad se caite, ach de John má gairíonn cuairsaí níos measa, go leanaí sé tárnaí eile agus go nún fór an doras ar fad. We've got to keep up this. Chloiseach go rán ta dála héadaí ceanna i cruinniú bhliain túl bhfuil an VFI in inis inniu. Ó, tá gnón ag dúnú cinnte tá sílam níos mó na chéige se tabhaine dreidse i ngún an áil ó an ori. Ig an gruinniú dúrach go bhfuil scaolteach de thad a héan fáin giadas na bail le tí mhíle oibirí atra le sé bhí an nuas. I measc an éileamh, tá sé ag a chaní go laghad ó faoi rá tí agus go gur faoi bac ag olmharagaí ag díol óil fé bhun na chostas tá ar gíochta. Tá siad a gearrig chomá, ná laid ófaí an leil alcóil atá cadathe de thoánathe fé mar atá molta. Ach maidir leis an gceist, costas a dáilge í slú i bhíana se cuasaí ach na muochttas a tíir se, de siad ná fill an cóchtsa na co i gin inna cólachtaí mra a chláthíon an deoch. Government have got to start. Dúirt uachtarrán nó thufa an VFI Jerry Mellet man an intar an rud mar gealar an me go gaiil for chuighhíle post eile leiigh do bhléon. Tomás Amainí Nuacht TG4 in Lainis.